Алматыдан 20 минуттық жерде орналасқан ұлттық саябаққа барамыз. Алматылықтардың ауыз суын қайдан алатынын көреміз және ол жердің қалай күзететінін көреміз. Қайыққа мініп, ең суық көлдің ортасымен жүземіз. Сондықтан тез жиналып, жолға аттанайық. Бірінші баратын жеріміз Instagram үшін ең керемет локация Бауы. Бұл жерде туристерге жағдай жасалған және ең керемет пейзажда орналасқан дәретхана бар. Бұл көріністі көріп, Марғұлан Сейсенбай қуанар еді. Келесі біздің баратын жеріміз өте әдемі әрі қайғы толы жер. Себебі бұл жерде 1963 жылы сел жүріп, мыңдаған адамның өмірін қияды. Бұл мекеннің әдемілігін сөзбен жеткізе алмайсың. Сол себепті өздеріңіз көріңіздер. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me, 'cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, I'm way too good at good.